Jotono lamsogo Kokborok Academy YouTube channel o. Tini haino hai norokni bagwi MCQ tubui phaijak kha, MCQ set 5. Hingkha hingkhe o MCQ bo jaga bo jaga o samungo chuknai hingkha hingkhe je TRBT TET 1 tei TET 2 je exam o achuknai borokni bagwi helpful wngnai tei jara Kokborok MA ni bagwi preparation nai tongo borokni bagwi bo obo belai khe nangkukmani, because obo tinini je MCQ rok wngkha oborok wngkha grammar ni part rok, hingkhe o grammar rok joto tamo college o tongo tongo, university bo tongo tongo grammar part rok tei TET 1, TET 2 abono karwi je tamo MA entrance ni aro bo tamo o part tongo no tongo. Hingkhe norok naidi, number 1 question tongo, bukhuktwi peplai phainai pungmungrok thansa wngwi kaisa kokmang buchuk khe bono tamo hin sao? Tamo sajakha, bukhuktwi peplai phainai pungmungrok phu. Bukhuktwi, tak bukhuktwi je a, u, nwng, e obo hai tamo bukhuktwi peplai phaimani pungmungrok thansa wngwi kaisa kokmang buchuk khe. Hingkhe bo tamo chini pungmung tamno hwn, bukhugo kok saphuru je bukhugo tamo khorang pungmani. E abono hwno pungmung. Hingkha hingkhe option tongo, option A sarithai, option B kwthatai, option C kokthai, tei option D o tongo tamo swithai. Hingkhe tamo saka ang nokno oro example phunugono tabuk tamo pungmung. Pungmung tamo kok saphuru bukhuktwi peplamani khorangno hino pungmung. Hingkhe pungmung chini dal bwswk tong, dal nwi tongo. Pungmung sari, pungmung kwtha. Hingkhe pungmung sari o tam tam tong? A, E, I, O, U tei W. E obo hairok tamo thaisa thaisa khe tamo o pungmungrok tamo thansa wngkha hingkhe gana gana achuk lainai tongmung naidi. Oro teibo se phunugo nokno tabo bo saka. Bo bai khe swikha bo tamo plus o. Tamo wngnai bo. Hingkhe bo tamo wngkha kaisa bo word da wngkha kokthai. He da? Hingkhe e obono o pungmungrok tamo gana gana achuk laiwi tamo thansa wngwi nai, thansa wngwi nai kaisa tamo kokmang meaning bujikha hingkhe bo mane tamo, bo mane bono hwnmani ta he da ba, tei kaisa borokno nini ganani ba jesno phano chwng example ri samani. Hingkhe bini answer tamo wngnai, number 1 ni answer wngnai tamo option, bobo option C, option C chini answer wngnai. Bujikha? Next. Next o naidi, tolao rijak phunukmarirokni bisingo bobo sakni kokthai wng sao. Option A o tongo hati, option B o tongo swithai, option C o tongo nokha, tei option D o tongo dolphin hinwi. Tamo sajakha sakni kokthai. Sakni kokthaini definition tamo? Sakni kokthai wngkha je chini sakni kok tamo, chwng tamo kok sa, chini mother tongue Kokborok. Hingkhe o Kokborok tamo sosol Kokborok bai je siri sitini simi chwng abono tamo Kokborok bai salai phaio, khuk bai khugo, khuk bai khugo. Tabukbo chwng abono abo hai kheno tamo salai tongkhu. Chwng tamo khai buini kokno bo swrwngya, kwtal bo thepaiya, tamo je swkango sajakmani tabukbo o kokno kok saui tongo, Kokborok. Hingkhe obono hwno tamo sakni kok. Hingkhe oro naidi, hingkhe chini oro sakni kok bobo wngnai. Option A hati, hati tamo, hati to tabuk bazar hwnmani se he da ba, Bangla, Bangla bai hingkhe hat hwno. Hingkhe obo to wngmaya, sakni kok wngmaya. B, hingkhe tamo swithai. Swkang jorao to chini borok rok lekha pora khaiya, hingkhe borokni swithai koknai ba he da. Swithai to tabuk lekha pora khai se je swithai, Ingreji bai hingkhe letter hwnmani. Oro tamo obo hai wngo, je swithai wngo. Hingkhe option C o naidi nokha hwnmani. Swkangni borok rok tamo chini sakani je chwng tabuk nokha hwnmani, borok bo da nokha hwn na D, D dolphin tamo, Ingreji to dolphin, abo Ingreji se wng thangkha. Hingkhe oro sao chwngno sakni kok. Hingkhe sakni kok bobo wngkha hati hingkhe to Bangla bai hat hwnmani, swithai hingkhe to tamo Ingreji bai letter hwnmani. Swkang jorao to abo porijakya. Hingkhe tam tongsi o jaga chini option C chini answer. Tamo nokha. Obo wngkha tamo sakni kokthai. Bujikha? Tabuk next phaidi. Next o tongo Kokborok kokthai sanairok bai simi sajaknai kokthairokno tamo hin hwnkha hwnkhe obo to norokno thani pori rijak je tamo sakni kokthai hinwi, sakni kokthai. Oro sakni kokthai sakani wng thangkha oro A no kata khai rwdi norok sakni kokthai. Sakni kokthai wngnai bini answer. Bujikha? Sakni kokthai. Number 4 naidi, Lakai kokthaini phunukmari wngkha. Mane Lakai kokthaini tolao rwjak phunukmarirokni bisingo Lakai kokthai bobo hwno. Hinkhe Lakai kokthai mane no bujina di loan words. Lakai kokthai mane tamo? Loan words mane, loan words. Hinkhe naidi, A option o tongo kwina, B option o tongo mosdeng, C option o tongo porda, tei D option o tongo sakani jotono chao. Hinkhe kwina tamo? Kwina hinkhe Bangla ni se je kone hwnmani, mosdeng sabo omto Kokborok ni se, he da? Hinkhe chwng mosdeng rok buini lakai da naba naiya. Hinkhe Bangla o kwina, Bangla o kone hinkhe chwng kwina hwno, tar mane abo bo lakai kwlaiya. Hinkhe option D jotono chao, abo bo wngya. He da, hinkhe tini tam tongsi option C. Option C o tam sajaka porda hwnwi. Porda boroni? Porda wngkha kaisa tam hwnnai Hindi ni, Hindi ni lakai naharjakha. Hinkhe porda wngkha. Bujikha? Hinkhe chini Lakai kokthaini phunukmari wngkha bobo option C je porda. Number 5 ni question wngkha, kwina bai sajogo bo Kokborok kokthaio kwlai. Kwina bai sajogo hwnmani bo kokthaio kwlai hinwi sao. Bo Kokborokni bo kokthaio kwlai. Option A o tongo sakni kokthai, option B o tongo samlalai kokthai, option C o tongo kwrwngjak kokthai, tei option D o tongo lakai kokthai. Hwnkha hwnkhe kwina bai sajogo, kwina bo Bangla bai kone hwnmani, sajogo hwnkhe tamo Bangla bai sajano hwnmani. Hwnkhe sakni kokthai abo to wngya he da, chwng to Bangla bai se tamo gana gana tonglaio chwng o kokno wngkho. Hwnkha hwnkhe samlalai gana gini ni bo wngya. Hwnkhe tamo wngnai lakai kokthai loan bo nahaya chwng bongni. Hwnkhe chini oroni 5 number ni answer bo tamo wngnai? 5 number ni answer wngnai chini option C, tamo kwrwngjak kokthai. Bujikha? 6 number question naidi, 6 number question. Samung charina bagwi wamarirokni chubamung nawi kwtal kokthai swnamjakmano tamo hin sao? Option A o tongo swnamjak kokthai, option B o tongo yamrok kokthai, option C o tongo Kokborok kokthai, tei option D o tongo sakani thaisa phano ya. Tamsa samung charina bagwi chwng tabuk tam khai tong je swkangni simi chini bororok siri sitini simi a manwino nukya. Tabuk fridge manwirok ba swikong kolom mani birkhung ba obo hai manwi kwbangma malkhung obo hai rok jora khok rok. Hinkhe chwng tamo a manwi rok chini mokol bwskang nugwi tongo, chwng a manwi ni bumung khuna nango he doba. Hinkhe tamo abo chini Kokborok bai swkang jorao kwbo kwrwi wngkho kwrwi hinkhe tamo je tabuk fridge swnamjak kha khe chwng abono tamo hwnunglai je English bai bo fridge hwnjak kha, chwng bo fridge hwnani chengwi thangkha. Abo hai kokthai rokno tamo hwn sajak hwn sao. Hinkhe samung charina bagwi chwng amtwi hai kok rokno tamo sajak hwnkha hinkhe a 6 number question ni answer wngnai chini option A tamo swnamjak kokthai. Mane samung charina bagwi chwng bo tamo khaikha a manwi swnamjakma logi logi bini bumung bo chwng swnamwi phari rwkha abo hai. Bujikha, obo wngkha swnamjak kokthai. Next, 7 number o naidi, tini belaino jolok jolok tungkha hwn sao. Tamo, tini belaino tamo jolok tungkha bo hwn tongkhe na, hinkhe jolok jolok tungkha. Puilani jolokno solwngya tei waisa jolok ongkhor thangkha. Hinkhe bo Kokborok kokthaio khopjak bo. Hinkhe tini belaino jolok jolok tungkha hwnkha hinkhe option A o tongo yamrok kokthai, option B o tongo pungmung kokthai, option C o tongo swnamjak kokthai, tei option D o tongo sakani thaisa phano ya. Hinkhe tamo jolok jolok tungkha, puilani je pungmani sound, abo to kok se ble tini belaino jolok jolok tungkha hwn samani. Hwnkha hwnkhe tamo puilani je jolokno solowi tamo wngkha, tei kaisa jolok copy khai sikha. Hwnkhe bono tamo hwn, bono option B pungmung kokthai hwno. Bujikha? Next. Birkhung bai swikong, bo Kokborok kokthaio khopjak wng sao, birkhung bai swikong. Hwnkhe chwng thayung porilaikha je tamo samung charina bagwi chwng tamo khairwk je kwtal develop manwi swnamjak kha hwnkhe tamo chwng bono bo tamo khaina nang, manwino nugwi ne bono manwino naisigwi bumung bo kwtal swnamwi ri rikha, phari rikha. Abono tamo hwn, abono tamo hin? Hinkhe option A o tongo sakni kokthai, option B o tongo lakai kokthai, option C o tongo swnamjak kokthai, tei option D o tongo bojoro kokthai. Hinkhe tamo wngnai chini samung charina bagwi swnamjakmani tamo? Swnamjak kokthai. Option C wngnai chini correct answer eba right answer. Nai naidi exam o oroni kaisa le kaisa question phainai phainai guarantee ang kok rwo. 9 number question o naidi, kaisa kokthaini pungmungno solwi tei kaisa kokthai peplamano hino. Tam sakha, kaisa kokthaini pungmungno solwi tei kaisa kokthai. Jemon tamo Thaichungo jolok jolok hwnmani. Hinkhe tamo hwnjak, option A o bojrok kokthai, option B tongo yamrok kokthai, option C tongo pungmung kokthai tei option D o tongo swnamjak kokthai. Hinkhe chini answer bo wngnai, 9 number question ni answer wngnai chini option C, pungmung kokthai. Next question. Dudh bai doi bo Kokborok kokthai khopjak. Dudh bai doi mane chwng je tabuk dudh sepdi hinkhe chwng musuk dudh sepdi, gai dudh sepdi hinkhe chwng dudh no hwno he da. Hinkhe doi bo chwng doi kisa cha rwla ba doi kisa rwla he da. Yo bo hai khe doi no hwnlaio. Hinkhe obo bo kokthai khopjak pu. Hinkhe option A o tongo lakai kokthai, option B o tongo kwrwngjak kokthai, option C o tongo swnamjak kokthai, tei option D o tongo pungmung kokthai. Hinkhe boroni dudh bai doi, hinkhe abo tamo khaikha chwng Bangla bai tamo, Bangla o bo dudh bai doi hwno, he da? Hinkhe tamo khaikha chwng Bangla ni tamo nahakha chwng solok naharwi tamo khaikha chwng chini Kokborok o bo chwng tamo sakha je dudh bai doi no hwnwi chwng abono tamo khaikha a kokthai no, a manwi no, a kok bai no chwng use khailai phailaikha. Tai swlaijak liya, swlainani try bo khailai liya. Hinkhe tamo wngkha chwng bongni Bangla ni solok naharwi chwng chini Kokborok o tamo sidogwi ri rikha, chwng abono salai tonglaikha. Hinkhe chini 10 number question ni answer tamo wngnai, chini 10 number question ni answer wngnai tamo lakai kokthai, ba Ingreji bai loan words. 12 number question o naidi. 12 number question wngkha, tolao rijak phunukmarirokni bising bobo sakni kokthaio khopjak. Sakni kokthaio chwng omo je swkang bo tamo khaijak, answer ri phailaijak he da. Hinkhe sakni kokthaini definition tamo je chwng tamo chini mother tongue Kokborok, chwng tamo chini sakni kok tamo Kokborok, hinkhe Kokborok simi no salai phaio. Abo tamo kwcharo phainai, tamo bui bai kwrwngwi nai, abo kokthai bo khapiliya, wngkha swnamjak liya, kunu buliya, kwtal jorani Kokborok swnam nangliya, bojro bo wng nangliya, samlalai bo wng nangliya, tamo siri sitini simi chini je wngkha Kokborok salai phainai rok, borok je sai phaimani sakni kok. Hinkhe tamo option A o naikhe sakham bai chwla. Chwla to do swkang simi sajak phaio, sakham tamo, he da, sakham nok hwnkha khe tamo hospital hwnma hai se sakham nok. Hinkhe mayung bai nokha, option B, option B chaui tongkha. Mayung bai nokha, swkango bo tamo hwnnai je mal mata rokno mayung no mayung no hwno, nokha no nokha no hwno. Option C o haba nok bai lama, haba nok tamo, haba nok hwnkha khe office hwnmani, abo chaliya. Riswng tamo, riswng no porda hwno. Hwnkha hwnkhe chini option, 12 number ni option bobo wngnai correct answer, chini 12 number ni correct answer wngnai option B, mayung bai nokha. Question kaham khe bujidi. Tolao rijak phunukmari rokni bising bobo sakni kokthai. Sakni kokthai sano hwnkha hwnkhe mayung bai nokha. Paithak question tinini, paithak question wngkha naidi, kwrwngjak kokthaini kaisa phunukmari rwdi sao. Tamo kwrwngjak kokthaini kaisa phunukmari, kwrwngjak wng sao. Kwrwngjakni definition tamo je ganani borok bai chwng kwrwngwi nai tamo kokthai kwtal swnamjakmani. Hwnkhe chini ganani borok sabo chwng sabo bai kwrwng laikha. Of course, wanjwi rok bai he da, wanjwi rok bai kwrwng lainai chwng tamo khaikha, borokni kok bo saliya, je kaisa kuisa kokthai, borokno solwi nai chwng bo Kokborok bai tamo khaikha, same to same borok hai copy khailiya phano chwng kwtal swnamwi nai abono hai kheno salai phailaikha tabuk jora. Hwnkhe option A o tongo haping, wansarok to haping hinya. Option B o tongo birkhung, wansarok birkhung hinya. Option C o tongo mayung, wansarok mayung hinya. Hwnkhe option D sakani thaisa phano ya. Hwnkhe kwrwngjak kokthai manwi no chwng oro tamo je option nai naimani tamo sakani option rok waisa phano tamo wansarok bai kwrwng, wansarokni word bai tamo gothokya he da. Hwnkhe chini 13 number ni answer bo wngnai hwnkha hwnkhe option D sakani thaisa phano ya. Kwrwngjak kokthaini kaisa phunukmari sana thangkha hwnkhe jemon romdi je tabuk naidi ang jemon samani abo to lakai kokthai se wngsio. Tabuk kwinya hwnmani. Tamo kwinya hwnkhe Bangla bai kone he da, sajogo hwnmani chwng Kokborok bai. Sajogo hwnkhe tamo Bangla bai sajano. Thamogo hwnkhe tamo Bangla bai thamano. Obo hai kokthairok tamo aborok wngkha kwrwngjak kokthai. Bujikha? Kha kaio tinini je MCQ set 5 o norok buji mankha na, nai naidi o je kwrwngjak kokthai je o tinini Kokborok kokthairokni je grammar no tubui ne topic no tubui ang je MCQ rwmani obo TET 1, TET 2 o kaisa le kaisa question phaio no phaio every year. Tei je MA entrance ni bagwi focus khai tongnai rok o grammar no borok kaham khe tamo hwnai borokni bagwi helpful belai no nangmani. Hwnkhe tinini video aswkno, norok bai tei kaisa video, tei kaisa topic, hwnkha hwnkhe tamo tei kaisa MCQ no tubui phaio nai. Tini bagwi aswkno, jotono no hambai.